Nish Níl mo cuileann an seo arís caint faoi cechuile do bhlag a thugtar suas le WordPress. Inis nílach alta bháin ar an mblag seo go dtí seo. Mátha tú géirí ábhar níos casta ná rúnin beag téacs a chur le alt, tusa me ceann nua alt le Meáin. Agus ar dús chum pictiúir isteach. Pictiúir tá beidir ag sí ar do riomhar beidir ceann a thug tú le camera digitach nó rud a chéint mar sin. Brúntar an crappa a bhrúm ar an sin agus an sin chur meáin isteach ó riomhare. So clicán tú ar rowney code go mé go dtí mo chuid pictiúirí agus tá cín samplach an seo Windows. So an ceann seo beidir jellyfish. So click off Google ar sin agus an sin just scroll alum síos animal choid ná jellyfish.jpg but tú ná an téacs malartach nó chur síos a chur isteach faoin téacs más mala go hiondúil gá baca le sin agus rounding to an maid mas go go mai sé lán maid mar atá sé nó be ammantí le físeáil isteach níos fearr leis an mblag rounding tú ceann agus seo meánach le rud a chéint sin agus an sin an rud tá gur dhéanana ná é a leabú san alt. Now má aithríonn tú is féidir na hairí a hábhailach leabú san alt clicáil ar sin agus sin má pictiúir san alt. Nis is féid le an tal sin a ail sin dating leanana a ra agus tuile téacs agus nis ar an san alt cinna cuireann isteach físeáin ó YouTube. So is go me lína nua agus úsáidim an crappa céanna le meáin a chur isteach a cúpla bailach lei seo dhéana ach ó URL an uair seo so tab an céad tab is mina ó riomhre ó URL. Now arís is Eva new audio video or other file. So it's audio video other file. An rud a dhéanamh mé go mé go dtí tab nua agus usla mé suas YouTube go bhuaithí mé an seola. Now tá ceann an faoi blogs in plain English. I mean who cared this blog on. Má clicálam sé ar sin. You've seen the word, you've seen the websites, and ach an rud tá weim sin áir ar an seola thuas an seo. So roundím sé sin, Control C le haid copy. Agus an sin má mé tedla chuir isteach is féidir mé chuir isteach blogs. Agus arís leaba san clicáil ar sin. Láir níl se le feiceáil fós go dtí go mrúmse ar fáilse. So brútha mé ar fáilse agus áiltmhaid se an go dtí seo deir sé leab agus mar eicinn si inis. Tuairfí dearfí gur an chéad alta scrí mé hís ag an món inis agus tá an dá chean eile tá cinál rud a bhaimar mar riomhar nach léironn sé flash gan brú air so an is feicinn si go in an físeáin YouTube in an sinnim agus actually tá ceann seo gur ceall ag YouTube so bairm ceann difriúil a chur suas but oibríonn sé ar an gcuí chéanna déanam mé go skipú é áthróid é agus chuirmid suas rud a chéinte eile déadach muid ceann go chéinte eyebrows ná ceann dem a chuid físeáin hain so má hain go dtí an video manager agus
sin an ceannach roií mé faoi de chéad alta cro. So rís just cópáil an nasc a rais gotí agus in nonad an ceannach an seo. In our ear níl annach mé ar seo ó URL audio video YouTube ní bhacha mé le teideal leabhas an alt agus sin é an sin nua honraí mar gur bhfuil mé gathhrú an alt an uair seo agus níos má haim sé ar cuairt ag an mblag. Tá sé an. Okay, agus nuair bhrúm sé ar senim. Bhí sé cháir de níl chuileann an seo arís ó achtab. Sin é, don ceann seo ceachaí le Meáin a chur isteach in onsrá ina alt ar Blagáil.